Kucingku yang kurus ini sedang bermain di tempat bermain anak-anak, tapi anak-anak semua tertawa. Kucing ini sedih menangis, lalu pulang mengambil minuman dan tas. Dia pergi ke gym untuk berlatih otot-ototnya dan makan makanan bergizi yang sangat banyak, hingga akhirnya kucing ini gemuk. Lalu dia terus beraktivitas untuk melatih otot-ototnya di gym. Dan akhirnya tubuhnya sangat ketat, dia kembali bermain.